Mayap a yabak pu, kapatad kang Kristo. Yabe tala pu kening misang ini deng makatuking intensyones. Kapasalamatan da ri Emerin Villaparas and family, Agnes Malyari and family, Remy Deyang and family, Beth Flores and family, Aliane Gentorno family, Amelida D. Ballecer, Doctor Conrado Ballecer, Cui and Pitang Narciso children, Five Sister Manansala family, Emer and Lydia Paras, Doctor Conrado Ballecer III and family, Attorney Dan Ballecer and family, Ricardo Torno and family, Raymond Anthony B. Garcia, Maria Preciosa Garcia, Rachel Jesse Garcia, David family, Mayna Manansala, Jocelyn Pineda, Manolo and Perlita Lopez and family, Joan Marty and Maribeth Lopez, Maria Nazareth Lopez and family, Chantal Gosiang, Letty Rabago, Joby Rabago, Paulino Rabago, Malyari and Montejo family, H&J Chocolates, Sam Ambas Jr., Jewelry Shop, Joan Natividad Salazar, Camos Radiator Shop, Robert Camos, Elvie Camos, Tarueco Enriquez family, Nano and Endo and family, Vicky Aguilar and family, Basilio Tan Pino family, Manusig family, Anunciacion family, Maninang family, Modesto family, Remedios Agliham. Masayang kebaitan da pu ri Maria Editha T. Velasquez, Eric Santos, Bernard Sebastian Santos, Susana Martinez, Zoe Isabel Martinez, Jeanette Martinez. Sariling kapagnasan da pu di Ramon and Merly Lemian family, Marivic T. de la Paz and family, Cesar Castro Jr. and Ther Castro, Fernando Tuazon, Eric and Rhea Reyes and children, Cesar Castro III and children, Death Enriquez and family, Yang Katakutan and family, Son Cuellar and family, Myla Cunanan and family, May Sonido and family, Hazel Jimenez, Joel Colin Arden Coronel, Alet and Arnold Dungca, Ryan and Cecil Jimenez, Syria, Sian ni Ray Jimenez, Lord and Dens Bulanadi, Lori Bulanadi, Edwin Katakutan and family, Elaine Katakutan and family, Edith and Yuto Yoshida, Antoinette Canlas, Dondon Manangkil, Michaela Riz Punsalan, Richard and Jonah Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Esmen and Connie Malig and family, Gosiang family, Oscar Manalili and family, Mr. and Mrs. Melvin Sumalio and family, Ding and Tess Buco and family, John Paul and Amy Buco, Martina Eileen de las Salas and family, Gerald Sibayan, Lovely Canlas and family, Sherilyn Pasion, Corazon Salde and family, Carmela and Erlinda Vicente and family, Gabriel Dominic Duamco Barrido, Aurora Dungca and family, Milagros Jamson and family, Bobby Cortez and family, Robel Dizon and family, Mil Hanstra Amiscua, Jennifer Manansala, Joseph and Wendy Garcia and family, Alicia Garcia, MJR Enterprises, GKM Dialysis, Elian May Parapistol, Jonaika Garcia, Sasha Cruzet Zamora, Samia Aina Camille, John Nicole Miklat, John Bailey Crell Mercado, Josephine Figueroa, Patrick Pangan, Raymond Arcilian family, Charity Bodog and family, Rogie Enriquez, Sunday and Let Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne Isabel and Ronnie Niga Pino, Tay Tay and John John, Marvin Jerome Garcia, Ron Pineda and family, Rosebol Bernardo and family, Arnaldo Bernardo and family, Ami Balyeser. Malagwang kapaldanan da pu ri Macbeth Torno, Edita Mercado, Mary Ann Nelmida, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Gabriel Angeli Lopez, Perlita Lopez, Ian Allen Constantino, Manolo Lopez, Silverio Arcilla, Lening Lising, Susan Bautista, Emmanuel Bautista Sr., Marian B. Ricardo, Edsel Fernando. Mapayapang paglalakbe na pung Joshua Felix and Nesmar Messina. Para karing kaladua da ri Jose Tanglao, Don Pepito C. Tanglao, Luella Castro, Lourdes Jimenez, Gabriel Coronel, Violeta Dizon, Teresa Concepcion, Ramon Antonio, Eugenio Alano Jr., Domingo Basilio, Federico Ventura, Genaro Flores Sr., Agnes Cayang, Nan Flor Sunga, Ernesto Aquino Jr., Rosa Aquino, Masaji Yoshida, Francisco and Modesta Granda, Vicky Manalili, Jesus Ricafort, Ramon Ricafort Jr. and Sr., Purificacion Ricafort, Adeline Ricafort, Jose and Candelaria Jose, Josefina Ricafort, Monsignor Norberto Coronel, Constancio Escolastica, Jesus, Rogelio, Ernesto, Pedro, Engineer Jose Mangiliman, Romeo Caringal, Geraldo Mangiliman, Armando Mercado, Lucia Dean, Lucia David, Ageda, Maximo, Pepe, Rosendo de las Salas, Roel de las Salas, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Buñag, Edwin de Ramas, Pedro de las Salas, Isabel de las Salas, Sani Pinca, Justa de las Salas, Rufo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tubiera, Dolores Calulu, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avendaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Natalia Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avendaño, Amanda Sagubal, Marieta Avendaño, Vincent Buenavista, Luis and Pitang Narciso, Tito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Alberto Pasion, Orlando Repollo, Armando Garcia Sr., Rosario Garcia, Minerva Nakpil, Sharon Nakpil, Sinon Nakpil, Diosdado, Clara Edmond, Rebecca, Abel, Efren, Enrique, Chanel, Cassidy, Fernandez, Vicente, Maria, and Pablo Tan, Ireneo and Juanita Basilio, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Diosdado Perez, Julieta Mangio, Marcario Aison, Lucita Mangio, Serafin Zamora, Soledad Zamora, Carlito Bausa, Josefina Zamora, Jocelyn Bausa, Pablo Soliman Jr., Roderick Zamora Bausa, Normita Zamora Soliman, Josefina Alfonso, Amando Sarmiento, Henry Lising, Vincent Paul Arimado, Eusebia, Carmelino and Saturnino Alianigi, Maria B. Torno, Luis Torno, Robert Masangkay, Eugenia Dacalos, Trinidad Dacalos, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punzalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Editha Punzalan, Eduardo Bamba Jr., Teresa Bamba, Elisa Taño, Fortunata Faustino Sorinao, Esther Viray Uy, Olimpia San Jose, Gertrudes Herrera, Azucena Evangelista, George Evangelista, Arthur Evangelista, Crispin Palo, Consolacion de Marucut, Nemencio de Marucut, Lourdes Therese Bondoc, Conrado de Ocampo Sr., Florentina de Ocampo, Elisa Galsim Balbastro, Generosa Galsim, Moises Balbastro, Carlito Garcia, Fernando Muldung, Beatriz Muldung, Ernesto Muldung, Dominador Muldung, Serapion Lazatin, Ana Bolena Lazatin, Adelaida Magat, Teodoro Masbang, Paulino Masbang, Avelino Caba, Chua, Gaspar Chua, Diosdado Chua, Augusto Canasa, Abelardo Cruz Sr., Antanasia Cruz, Rufina Ranoco, Esther Flores, Brigidon Flores, Angelos Sabili, Rolando Santiago, Regina Santiago, Raymond Santiago, Regina Punsalan, Henry Lising, Amando Sarmiento, Almar Pangilinan, Vincent Paul Arimado, ampo pu ring sablang kaladua, mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reverendo Padre Rafael T. de la Cruz. Makiramdam kayu, ngeni at ing oras, ing oras na karapat-dapat, ngeni at ing aldo ning kaligtasan, pabalik na lub ning Dios. pamagkapit, ban king kekatamung kasuyuan, ala nang asabi nanu pa man. Makiramdam kayu, ngeni at ing oras, ing oras nang karapat-dapat. Ngeni ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub ning Dios, mibaba ta king kasakitan, king kalungkutan at kaligpitan, uli na niti, uli na niti, makilala tang talasuyu ning Dios. Makiramdam kayu, ngeni at ing oras, ing oras nang karapat-dapat. Ngeni ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub ning Dios, kakaluguran at kapatad, panaun na ning resignaran, pusu ibulag la, isipan tana ing Ginu, iti ina. Makiramdam kayu, ngeni ing oras, ing oras nang karapat-dapat. Ngeni ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub ning Dios, magbalik tana lub ning Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ning Espiritu Santo, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Ing kekatang ebanghelyu ngeni, sabian na ning Ginu, subali mu, nung manabu ya king gabun ing binutil pale at mate, manatili yang dili-dili, dapot nung mate ya, mamunga yang dakal. Istung biasa kang mamate king sarili mu, buri nang sabian, bibie kang bie kareng aliwang tau at mikabunga ya ing bie mu. Kapatad, dimampang pamagsadya tamu, sian tala para miging kasalanan tamu, manyad tang patawad. Yakas tang miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, tenam me ing sarili mung Anak, at ing metung a butul pale, karing dayus ning kekang yatu. Manibat king kayang kamatayan, tinubu ing labis-labis nang pupul ning metung a bayung ketawan. Pagkuluban mu keng tetagan tuki kaya, ban ing lugud mi antimurin munye bie at tula karing dakal. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, daratang ning panaun nung kapilan gawa kung bayung kasunduan kareng memalen ning Israel at kareng memalen ning Juda. E ne kalupa nitang matuang kasunduan a gewa ku kambe ring karelang makatua, inyang linigtas ku la kareng gamat ku at limual king Ehipto. Lipat ning meging anti kung asawang lalaki karela, e re tiparan ing kasunduan. Anti ya kaniti ing bayung kasunduan a gawan ku kareng memalen ning Israel. Ibili ke ing kautusan ku king mabilug dang pangatau, at isulat ke iti kareng karelang pusu. Aku ing maging karelang Dios, at ila naman ding maging balayan ku. Ala na kanitang metung man karela a turu at sumabi king kabale na, "Pakibaluan me ing Ginu," uling balu ra ku ring sabla, manibat king pekamalating dili at pekamaragul dili. Patawaran ku ing karelang kasalanan at kalingwan ku ing karelang depat a kasalanan. Aku ing Ginu, ing magsalita. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ulitan tayo po. O Dios ko, malunus ka kanaku. Uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul mung pakalulu, wasan mu la ring kasalanan ku. Wasan mu ing sablang kakung dewakan, at linisan mu sabla kung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko, ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku Espiritu mung banal. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. Kanita karing makasalanan, matula king turu ing kekang kautusan, at keka magbalik la ngan. Pamamasang ibat king sulat kareng Hebreo. King kekaba na ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin, at menigapu yang masikan at menangis arapan ning Dios a makapagligtas keya king kamatayan. Pauli ning mipagkumbaba ya't memintu, pekiramdaman ne ning Dios. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memintu kapamilatan ning keyang kasakitan. At inyang meging ganap ne, ya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, ating mapilan a Greko a minta king fiesta ban samba. Dinapit la reti kang Felipe a tau Betsaida, Galilea. Peksabi ra kaya, "Malyari meng akit i Jesus?" Pintalan neng Felipe i Andres at sinabi na iti kaya. At ilang adua, linapit la kang Jesus at sinabi ra iti. Pekibat nang Jesus, "Dinatang na ing oras ban mipaligayan ya ing Anak ning Tau. Ing katutuan, sabian ku kekayu, subali mu nung manabu ya king gabun ang binutil pale at mate, manatili yang dili-dili. Dapot nung mate ya, mamunga yang dakal. Ing taung malugud king bie na, mipahamak ya. Dapot ing misakwil king bie na king yatung iti, manatili kaya angga king bie alang angga. Ing ninuman bisang sumuyu kanaku, kailangan yang tuki kanaku, at nu ku karin, karin ya naman ing talasuyu ku. Parangalan ne ning Ibpa ku ing ninuman susuyu kanaku." Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pakamalan a kapatad ning Ginu tang Jesucristo, Ing tema ta pu ngeni, tungkul ne naman keng kasakitan ampong kamatayan, ha? Subali mu nung manabu ya king gabun ing binutil, pale at mate, manatili yang dili-dili. Dapot nung mate ya, mamunga yang dakal. Metung kareng aibie kung alimbawa, apin itang ing pale mismu. Metung yang butil. Potang kai, mitanam ya keng gabun. Potang mamunga ya, anang karakal. O, kailangan mate ya pam. At dagul, at mikabunga. Neng kai neng karakal a karakal a bunga. Balu yu nyang magumpisa ya pa ing Kristianismu, ating ira na ning Kristianismu nang illegal ya pa to be a Christian. Itang mangasuku la at papatenda la. Ani itang metung a historian, keng church historian, ana, nya pin lakwas yang milaganap ing Kristianismu, ana, uling ing pindilig da, ing daya da reng martir, ana. Daya da reng martir. Kontoru papaten da reng Kristiano, kontoru darakal la reng Kristiano. O yan, ha? Makanyan megumpisa ing relihiyon tamu. Angga keng meging legal ya, e da na ka paten. E da na ka isukul potang Kristiano ka. So, ita pu, alimbawa la ren, nanu pa ing masanting alimbawa? Palage ku pu reng santo ampong santa. Keng karelang alimbawang pepakit, keng karelang selflessness, pigkalub da ing sarili da keng Dios, at nyang mate la, dakal lang mekinabang, mas nyang mabie la. Wa. Nung e ku magkamali, Saint Therese of the Child Jesus, ana, potang mate ku, ana, mas dakal ku panalangin, ana, mas mikabunga ing kasalpantayanan ku, ana. Tupi naman, ha? Anya pin, deng aliwang santo ampong santa, nyang mabie la, ala lang gagawang milagru. O nyang mete la, keng karelang intercession, panalangin da la reng masakit at kakayap la, kakayap la. O yan, keng pangamate da, ing metung yang butil, at meragul at mikalat ing kasalpantayanan, at deng santo ampong santa, makasikan la pu kasalpantayanan. Wa, makasikan la kasalpantayanan. Nanu pang masanting alimbawa kasi, baka kanita lakwas tayang ilarawan a masanting ing kekatamung ebanghelyo ngeni. Ha? Balu ye itang almendras karen, itang umbrella tree, ana. A month ago, balamu mamamate ya. Ana pin, Brother Jun, itang metung a mag-maintain kanini. Among paputut ta ne, ana, yan, no? Ala neng bulung. Brown la ngan ing bulung na manganagbag. Papagal neng mamalis. Aku, natural mu yan, aku. Natural mu yan. Eni, nung lawen me, ala yang ka-brown-brown. Everything is green. Bayu ya, lakwas yang mesanting. Oneng aku pen, lon, mimie ku pang alimbawa, lawen mu makapadurut aku, lalangi, milalako bulung aku. Pero kaybat na niyan aku, lakwas yang santing keng dati. Mesanting ya. Makapagmulala, magbayu ya. Ing tau yang e bisang magbayu, aku. Magbayu ngan kanak, ing tau masakit. Uling ita pin, unless ini pin keng ebanghelyu tamu. Ngeni sabian na, subali mu, nung manabu ya king gabun ing binutil pale at mate, manatili yang dili-dili. Dapot, nung mate ya, mamunga yang dakal. Ninu, wakasan ke pu ini keng metung a kutang. Ninu ing taung masaya? Ne kay, pane keng kutang ini, ninu reng taung tune masaya? Itang tune, ha? I hope itang migpakamate keng e yu, nanu kaya, masaya ya o ali? Buri ku pin pakibaluan, ing metung a teenager, isipan mu. Makanyan ing gewa na. E ku balu nung masaya ya o ali. Pero definitely, e masaya. Nanu man ing sangkan, e masaya. Ninung taung masaya? Itang taung masaya, wa pin itang kalingwan ne ing sarili na, mengari mung mete ing sarili na, at magsilbi, bang kanita mikabie la reng aliwang tau. Aganaka ke pu itang kakung auntie, ku ne sabian, nyang mete ya, atin ku pung homiling gewa, na kaya me-deliver ya ketang funeral mass na aku, i Auntie Belen aku, tutu pin mete ya ngeni aku. Dapot kanita ya pa mete. Ba, amu ka. Kanita ya pa mete yan aku. Nanu buri kung sabian, uling keta, kanita aku, nyang mabie ya, magsilbi ne, pagkalub ne ing sarili na kareng aliwa. Alang patukut maglutu ya para kareng anak na. You know, yeah. Gagawa yang mayap kareng aliwa. E naman papabalu, sisikretu na mu. Neng kai susopan na ku, ana, e mu panyabian yan kaninu man. Wala makanyan, e. E mu panyabian yan. Alang mikibalu. E mu mikibalu, detang sinopan na. O, atin makanyan. They are selfless. At uli na nita, mamungang dakal ing karelang bie. Dakal a ma-inspired kareng tau. So, ma-inspired ka, mikabunga ya kanita ing bie mu. Karakal a ma-inspired a tau. O yan, e, siguru itang migpakamate, kulang ya inspirasyun. Wa, inspirasyun. Sabian da kanaku, mibagsak ya kanu keng pamag-aral. Nanu aku? Ita mu, migpakamate ya, e ku balu. Karakal a mangabagsak ken, e la man nananu. Ana. Kaya mibagsak no naman. Ita pin aku, ngening mete ya ku, wa pin ing taluing pamamie keng kayang sarili. This is the last giving of oneself. Balamu itang sinabi na ning Ginu, bayu mete ya. Ing kaladua ku, ana, may bibie ke, pagkalub ke king Ginu, may. Into your hands, O Lord, I commit myself. Pamamie keng sarili. Ing taung mamie keng sarili na, mikabunga ing bie na. Siguradu ini. Anya pin, ila reng taung masaya, reng taung biasang sumuyu, reng taung selfless, ala lang isipan nung reng aliwa. Ila pu reng tune taung masaya ren. Agyang lawen yu, maglawe tamu, keng makapadurut kekatamu, keng bale, siping tang bale. Lawen yu la reng masaya. Aliwa retang makwalta. Aliwa retang biasang tau. Aliwa retang mialiwang talents keng bie ta, aliwa. Pero retang masaya, retang taung mamamate keng sarili da, biasa lang sumuyu, bang kanita mikabie la reng aliwang tau. Ila pu reng tune masayarin. At sana maging makanyan tamu naman. Maging panibatan na katamu ning inspirasyun kareng aliwang tau. Lakwas ta keng pamanyuyu kareng aliwa, lakwas ta kareng pekamalati dili kareng kapatad tamu. Matalakad ko pu ini. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapamilatan ding gamat nang makayatyat king krus, pagnasan nong ilapit Jesus ding sablang tau king kayang sarili, pakibat, Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para karing kandidatung mebinyag, ban akit de i Jesus king komunidad a mantabe karela king karelang kasalpantayanan, manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para karing taung tegulalang da ing karelang sariling matadtula, saya, at kapanaligan karing aliwa, ban manatili reng akakit Jesus karing susuyuan da. Manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para karing dakal a biktima ning gera at karahasan, ban e la mananabu king keyalang pag-asa, nune bagkus akilala re ing Ginu king keyang kasakitan, at makayangu lang sikanan at kapanaligan ibat keya. Manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Para kekatamu mu naman, ban karing mabayat a aldo, akit taya i Jesus anting kekatang inspirasyun at pagmulan ning kekatang kapanaligan at tetagan, at daptan nang maging lalu tang ganap kapamilatan ding kekatang pamagmalasakit. Manalangin ta king Ginu. Ginu, iligtas me ing kekang balayan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, manatili keng magdulap keka, ikabus mu kami karing oras a miminake lub, e ke sana mikakawani keka, ngeni't kapilan pa man. Amen. Manalangin tamu, ing kakut keka ing daun, matanggap la sa arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O lubus mayupayang Dios, iti sanang sakripisyung daraun mi, lako no ring kasalanan ding dininan mung sala king kasalpantayanan Kristiano, iti aduan mi king lagyu na ning Ginung Jesus. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Salamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da ka parati nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Ing pamaglasat kamatayan ning kekang Anak, migdalang bie king metung yatu, tikil no reng pusu mi, ban munye kapurian king kayang ligaya. Ing upaya ning krus, bilalag na ing kayatulan mu kaniting yatu, at ing pamagari nang Kristo, mipaku king krus. Pupurian da ka, O Ginu, kami ring sablang anghel at santo, king dalit nang mitmung ligaya at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, atiu ka ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Mamidaun kusang lub king pamaglasat kamatayan, kinuan ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, kayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinuan ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis kareng kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Agpang king kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daramdaman mi keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan, kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud. Kambe ning kekaming Papa Francisco, kekaming Arsobispo i Florentino at ing sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad mi pepainawa na at manenaya king subling mie, at ing sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat ing magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Virgen Maria, a Indu ning Dios, San Jose, ding apostol, at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian kekaba ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keka, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, papurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kapatad, manalangin tamu ngan ngeni king Ibpa, karing amanung tiru na mismu ning Ginu. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keni king yatu anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, at malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi. King kasapan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king manyatang a Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayarian, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bie ku kekayu. E mu sa babalikdan ing kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kapatad, pakit ta ngeni mikakanumetung tamu king kapayapan. Kapayapan kekongan. keng kasalanan ning yatu, mapalad ring mayaus keng apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Kapabaluan pu, asan ke pu ing PPC President, i Bobby Cortez. Magrasyang abak pu kekatamu ngan. Keng pung daratang a Sabadu, March 23, pagmasusyan taya pu ing pangatalaga ning kekatamung Apang Mamakalulu Shrine bilang Archdiocesan Shrine, king kalabing-aduang banua na pu. At uli na niti, bilang preparasyun pu, atin tamu pung Triduum Masses, mag-umpisa ya pu keng March 20, Miyerkules ya pu ita, 5:30 in the afternoon ya pu ing misa. Ita pu March 21, Huwebes, 5:30 ya naman pu ing misa, at ing magmisa is dati tamung meging rector, i Reberendo Padre Rick Lusung. Ita pung March 21, uling Biyernes ya pu ita, ing misa tamu pu alas 6 ne pu ning bengi. Ne pu? Sana pu makatagun tamu kareni Triduum Masses reni. At ita pung March 23, itang mismung selebrasyun na ning kekatamung 12th year canonical establishment bilang shrine. 5:30 ya pu ing misa at ing kekatamung lubus a kagalang-galang Arsobispo Emerito Paciano Aniceto, ya pu setu pu yang magmisa kanita. At kaybat na pu ning misa, sunud ya pu ing kekatamung prosesyun nang Apung Mamakalulu. Reng pung kekatamung tamung Lenten activities, sana pu makatagun tamu, makapaskil la pu kareng tarpaulin tamu king arap pisamban, ampo pu reng flyers, they will be available tomorrow pu. Dakal pung dakal a salamat, sana pu atagunan tala ngan deni aktibidades ning kekatamung shrine. Dakal pung salamat, Among. Ita pu kayabe taya pung setu, ketang selebrasyun tamu as a foundation day, ne? Mengari yung foundation day ning kekatamung shrine, 5:30 ning gatpanapun. At itang tutuking aldo, Domingo ya, ne? Domingo de Ramos, mitipun-tipun tamu karin king RCC. 6 o'clock ning abak, makaya magprosesyun tamu papunta keng pisamban. Ala pung mag-shortcut. Maning shortcut. Ne kaya, mas dakal la pa rin keng kilub pisamban kareng magprosesyun. Kasi pu ing prosesyun, parte ne ning misa. Tandanan ye ita. The procession itself is part of the beginning of the Mass. E ya pu makailiwa itang prosesyun a ita. Nya pin karasan ning pari keni, keng altar, manalangin tamu, anan tambe. O yan, ha? Nya pin, neng kasiksi, reng aliwa, isipan da, e ne dake ne ning misa ita, kayabe ne pu ning misa. O, manalangin tangin. O lubus mayupayang Ibpa, kapamilatan niting sakripisyu, parati ke sanang manatiling kasanmetung nang Jesucristo, a Anak mu, at pirakayanan mi katawan at daya, uling ya ing Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, ing misa midaun ne, mete king kapayapan at king lugud na ning Ginu tamu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu kekayu.